Helo bawb, gobeithio bod chi'n iawn. Wel, mae wedi bod yn amser hir ers i ni weld chi diwetha. Ydy wir, ond ni nôl gyda sesiwn TikTok newydd i chi. Dewch i ni ddechrau trwy ganu Helo Ffrindiau. Bysedd yn barod? Helo ffrindiau, helo bawb, helo ffrindiau, mae'n amser TikTok nawr. Wel, Sioned, wyt ti'n gwybod pa ddiwrnod yw hi heddi? Mawrth y cyntaf? Ie, ti'n iawn! Mae'n Fawrth y cyntaf. A ydych chi'n gwybod beth sydd mor arbennig yn byti Mawrth y cyntaf? Ie, da iawn chi! I ni'n dathlu Dydd Gŵyl Dewi. Wrth gwrs. Fi'n gwybod. Beth am i ni ganu'r can Mawrth y cyntaf? Mae heddiw'n Fawrth y cyntaf, cyntaf, cyntaf. Mae heddiw'n Fawrth y cyntaf, mae'n ddydd Gŵyl Dewi. Wel, mae pobl yn gwisgo gwisg Gymreig ar Ddydd Gŵyl Dewi. Ti'n iawn. Mae'r merched yn gwisgo het ddu, blows, sgert goch a ffedog. A mae'r bechgyn yn gwisgo trowsus, sanau hir, crys a chap. Mae rhai yn gwisgo cennin Pedr neu gennin. Pawb i wisgo cennin Pedr, cennin Pedr, cennin Pedr. Pawb i wisgo cennin Pedr, mae'n ddydd Gŵyl Dewi. Chi'n gwybod beth dwi'n hoffi wneud ar ddydd Gŵyl Dewi? Chwifio baner Cymru! Dewch i ni chwifio baner Cymru! Barod? Pawb i chwifio baner Cymru, baner Cymru, baner Cymru. Pawb i chwifio baner Cymru, mae'n ddydd Gŵyl Dewi. Ond pwy oedd Dewi Sant? Beth am ni ddarllen stori i weld? Dewi Sant. Sant pwysig Cymru oedd Dewi. Dyn da iawn ydy Sant. Roedd Dewi yn byw yn Sir Benfro. Roedd yn byw yn Sir Benfro amser maith yn ôl. Non oedd mam Dewi. Aeth Dewi i Landdewi Brefi. Daeth bobl i wrando ar Dewi'n siarad. Roedd Dewi yn helpu'r bobl. Roedd Dewi yn dysgu'r bobl. Ond doedd neb yn clywed. Doedd neb yn gweld. Daeth colomen. Daeth bryn o dan draed Dewi. Roedd pawb yn clywed Dewi. Roedd pawb yn gweld Dewi. Roedd pawb yn gwrando'n ofalus ar Dewi. Roedd Dewi yn dweud wrth bawb, Byddwch yn hapus. Byddwch yn dda. Fi'n hoffi'r neges yna, byddwch yn hapus, byddwch yn dda. Beth yw'r pethau sy'n gwneud ti'n hapus ar Ddydd Gŵyl Dewi, Lowri? Ww, rwy'n hoffi dawnsio ar Ddydd Gŵyl Dewi, dawnsio gwerin neu chlocsio. Pan o'n i'n ysgol, bydden ni'n dawnsio gwerin pob Dydd Gŵyl Dewi hefyd. Hei, beth am i ni ddawnsio bach nawr? Syniad da! Dewch i ni ddysgu cwpl o symudiadau gyda'n gilydd. Nawr te, ni'n mynd i ddechrau drwy cerdded mlaen. 1, 2, 3, 4. Wedi cerdded nôl. 1, 2, 3, 4. Troi mewn cylch. 1, 2, 3, 4. Clap, clap, Clap. Unwaith eto. Mlaen, 2, 3, 4. Nôl, 2, 3, 4. Troi mewn cylch. Clap, clap, clap. Dewch i ni wneud e gyda'r gerddoriaeth. Chi'n barod? Mlaen, 2, 3, 4. Nôl, 2, 3, 4. Troi. Clap, clap, clap. Unwaith eto. 1, 2, 3. Nôl, 2, 3, 4. Troi mewn cylch. iawn chi! Beth arall mae pobl yn gwneud ar Ddydd Gŵyl Dewi de? Ie, canu! Ie, he, beth am i ni ganu sosban fach gyda'n gilydd? Os gyda chi'ch llwy a sosban yn barod? Os? Bant â ni! Mae bys Marian wedi brifo a Dafydd y gwas ddim yn iach. Mae'r baban yn y crud yn crio a'r gath wedi sgrapo Johnny bach. Sosban fach yn berwi ar y tân, sosban fawr yn berwi ar y llawr, a'r gath wedi sgrapo Johnny bach. Reit, mae well i fi fynd i baratoi cino'n barod. Fy ffefryn heddi. Beth sydd gen ti gino heddi, Sioned? Wel, gan fod hi'n ddydd Gŵyl Dewi, dwi am wneud cawl. Pwy arall sy'n bwyta cawl ar ddydd Gŵyl Dewi? Ni, dwi'n dwlu ar gawl. Beth sydd angen i wneud cawl? Beth sydd yn y crochan cawl, Sioned? Dewch i ni gael gweld. Beth sydd yn y crochan cawl, y crochan cawl, y crochan cawl? Beth sydd yn y crochan cawl? Dewch i ni gael gweld. Tato sy'n y crochan cawl, y crochan cawl, y crochan cawl. Cennin sy'n y crochan cawl, cawl ffeini de. Moron sy'n y crochan cawl, y crochan cawl, y crochan cawl. Swydden sy'n y crochan cawl, cawl ffeini de. Cig sydd yn y crochan cawl, y crochan cawl, y crochan cawl. Hanas sy'n y crochan cawl, cawl ffeini de. Fi'n meddwl bod well i fi fwrw ati i goginio. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno gyda ni heddiw. Beth am i ni ganu'r anthem genedlaethol? Mae hen wlad fy nhadau. Ti'n barod? Mae hen wlad fy nhadau yn annwyl i mi, gwlad beirdd a chantorion enwogion o fri. Ein gwrol ryfelwyr, gwladgarwyr tramad, dros ryddid gollasant eu gwaed. Gwlad, gwlad, pleidiol wyf i'n gwlad. Tramor yn fyr, i'r wir hoff bae, o bydded i'r hen iaith barhau. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni heddi. Ni ni wedi mwynhau dathlu Dydd Gŵyl Dewi gyda chi yn fawr. Beth am i ni ganu Hwyl Fawr Ffrindiau cyn i ni fynd?